Малалла ҫанталӑк пирки. Паян кӑнтӑрла хыҫҫӑн Шупашкарта аслатиллӗ ҫумӑр пуҫланчӗ. Гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл ҫӗрле те лӑпланмӗ-ха. Ҫӗр каҫа 32 миллиметр ҫумӑр ҫума пултарать ку ҫур уйӑх норми. Кӗҫнерникунчченех ӑмӑр ҫанталӑк пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче сывлӑш температури 14 градусчен анма пултарать.